E te mau hoa here, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, nō te hepetoma ʻāpī tā tātou ā e ʻōmua faʻahou nei. E tē fārerei nei tātou i roto i te faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, hōʻē tumu parau i te mahana hōʻē. Nō reira, tē faʻatae atu nei, mai roto atu i te pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻati tiʻa i Pōrīnetia nei, nā poro e maha i Pōrīnetia, e ʻoutou atoʻa e ʻāpeʻe atoʻa mai nei nā niʻa i te mau tahua natirara, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie nei fārereiraʻa. E nō reira, ʻia ora na paʻi ʻoutou, tō te mau motu ātea, e tae noa mai tō Niʻa Mataʻi nei, ʻoutou atoʻa i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, nō te mau fifi tā tātou e fārerei i te pae tino nei, e ʻia ora na atoʻa ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai nei. ʻIa tauturu mai ā te Atua ia tātou i roto i te taime tuatāpaparaʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. I roto pū ia tātou i te poʻipoʻi nei, e te mea nei, te ʻorometua Didier Taurua, tāʻu e hinaʻaro nei faʻatae i te tāpaʻo aroha, e māuruuru te ʻorometua i te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru. E, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻia ora na ʻo Sam, ʻia ora na Mauna, ʻia ora tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa. E tautururaʻa hoʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Terā ia, ʻia ora. ʻOia, e māuruuru, e te piti o tā tātou manihini, ʻoia te ʻorometua Taputu Freddy atoʻa, tāʻu e faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo o te aroha, e māuruuru atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai te ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻo Sam, māuruuru atoʻa i tō tātou te Mauna, tātou e fārerei nei i te mahana, e tae noa atu i tō tātou mau hoa, taʻata tupu, e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru, ʻia ora te ʻorometua, e tāpaʻo aroha atoʻa i te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei i te tuhaʻa. E nō reira, e mau hoa here, e mai tā tātou paha e ʻite hiroʻa mai i te taime nei, e taime poto roa tō tātou e ʻāfa hora noa nō te heheuraʻa i te tumu parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati i te mau mahana tātaʻitahi. E nō reira, eʻita tātou e faʻataupupū roa ʻino, e te tahi noa manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te taime nei, ʻua maʻiri terā tuhaʻa piti, ʻoia hoʻi nā ʻāvaʻe e toru i maʻiri aʻe nei, i niʻa hoʻi terā tumu parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō niʻa i te mau hiʻoraʻa, te mau hōhoʻa, te mau taipe, e mea nāfea rā ʻia tuatāpapa i te mau parau o te haʻapiʻiraʻa, o te parau a te Atua. I teie hepetoma nei, tē ʻōmua nei tātou te hōʻē tuhaʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi te toru ʻāvaʻe ʻāpī faʻahou, ʻoia hoʻi te ʻāvaʻe Tiurai, ʻĀtete, Tetepa. E tei niʻa hoʻi ia tā tātou tumu parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te mau ʻāvaʻe e toru nei, te tuatāpaparaʻa i te puta Exodo. Nō reira, te roaraʻa ia o te toru ʻāvaʻe tā tātou e rātere atu nei. Nō reira, e hou rā tātou e haʻamata atu ai, e ani noa te ʻorometua Freddy, e nā ʻoe e ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, faʻaoti tātou i tō tātou pure. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻia raʻa tō ʻoe ra iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, haʻamaitaʻi, faʻahanahana, faʻateiteihia ʻoe i roto i tō mātou ʻāʻau, i roto i te ʻāʻau o tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa, e te mau taʻata atoʻa e hiaʻai atu nei i te faʻaroʻo ia ʻoe i paraparau ia mātou. Nā ʻoe e arataʻi ia tātou i roto i te roaraʻa o te fārereiraʻa, e tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā mātou e ani atu nei i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, ʻorometua. ʻOia mau, e te mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei, te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Hōʻē mahana, hōʻē tumu parau. E mai tāʻu e faʻaara ra, i roto i te mau ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere atu, e tuatāpapa mai tātou te puta Exodo. E vai ra i roto i te Pīpīria. Te reira tā tātou tumu parau rahi. E nō teie hepetoma tā tātou e ʻōmua nei, teie hepetoma tā tātou e rātere atu nei, te upoʻo parau i hōroʻahia mai nō tātou i te hepetoma tāʻatoʻa, tei niʻa hoʻi tuatāpaparaʻa nō haʻavīraʻa, tei ʻitehia i roto i te puta Exodo, e te mau parau tumu e ʻitehia i roto i te puta Exodo, e tae roa mai te tuhaʻa nō te fānauraʻahia mai o Mōte. Te tumu parau rahi ia e tuatāpapahia i roto i te hepetoma nei. E nō reira, e haere tātou i mua, e te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou nō teie hepetoma, tei roto ia i te Ieremia i te pene 9 e te ʻīrava 24. Ieremia, pene 9 e te ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tei ʻoaʻoa ra, teie tāna e ʻoaʻoa. ʻoia i ʻite, e ʻua ʻite hua ʻoia iāʻu nei. E ʻo vau ʻo Iehova tei rave i te parau hāmani maitaʻi ra, e te parau au, e te haʻavare ʻore, i te fenua nei, ʻo tāʻu ia mau mea au, tē nā reira mai ra Iehova. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma tā tātou e rātere atu. Teie nei, mai te mea rā tē tuatāpapa nei tātou i te puta Exodo, e te uiraʻa e te ʻorometua Didier, e aha te tahi manaʻo mātāmua, te tahi mau manaʻo tumu, tā tātou e nehenehe e heheu mai, nō niʻa i te puta Exodo? Te ʻorometua Didier. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa tā ʻoe, e aha te parau nō teie puta Exodo. Niʻa iho nō te iʻoa i maʻirihia teie puta nei, te puta Exodo, te auraʻa ra, hōʻē ia taʻahiraʻa. Hōʻē ia taʻahiraʻa, ʻaore hōʻē rātereraʻa o teie pupu taʻata nei a te Atua i rātere mai. Teie puta Exodo, e tātuhaʻa vau nei, e faʻatuhaʻa vau iāna e toru tuhaʻa. Te tuhaʻa mātāmua mai te pene 1 haere i te pene 18. I roto teie tuhaʻa, tē ʻitehia ra teie nūnaʻa i roto tāna haʻavīraʻa rahi, teie nūnaʻa ʻo tei taʻahihia, e nūnaʻa māʻitihia teie, tei taʻahihia, e ʻua ʻimihia te rāveʻa ʻeiaha ʻōna ʻia tupu faʻahou. E ʻia ʻite maitaʻi ra tāua, ʻua tāpae mai ra rātou i roto i teie fenua, nā roto ia te hōʻē rāveʻa e tū, e hoʻi mai ai tātou i niʻa i teie tuhaʻa parau. I roto teie tuhaʻa mātāmua, i roto i teie mau haʻavīraʻa e ʻua tae roa i te taime e haʻamauhia ai. E te vāhi ia e maere i roto i te parau nō te haʻamauraʻa, paʻi tamariʻi tamāroa nō terā e haʻamauhia ra, e ʻeiaha te tamariʻi tamāhine, e hiʻo atoʻa mai hoʻi tātou te reira mau tuhaʻa riʻi nei. I roto teie mau rāveʻa haʻamauraʻa teie mau tamariʻi tamāroa nei, hōʻē faʻahou tā te Atua i māʻiti, ʻaita atu ra i māʻiti noa roa i tō tōna pupu, ʻāfaʻi roa i roto teie pupu o teie nūnaʻa e haʻavī mai nei. Parau rahi terā o te pene, te tuhaʻa mātāmua, mai te pene mātāmua tae i te ʻīrava 18. Mai te ʻīrava 19 haere atu i te hopeʻa ra o te pene 40, teie nūnaʻa iho o te Atua, tā te Atua i tauturu mai, e tē hinaʻaro ra te Atua ʻia ʻitehia ʻoia i roto te mau faʻanahoraʻa i tāna e faʻanaho nei. ʻO te Atua atoʻa rā teie e faʻaineine nei ia rātou, e nāhea ra i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia tāpae atu ai i ʻō i te fenua i fafauhia ia rātou ra, e tōna ra mau metua. I rōpū maitaʻi teie e piti tuhaʻa nei, tē ʻitehia ra teie mouʻa rahi, teie mouʻa rahi, i reira te Atua i te faʻahiti maitaʻiraʻahia te parau ia nō tōna tiʻaraʻa mau. E ʻoia mau ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, e ʻua hinaʻaro te Atua teie nūnaʻa rahi ʻia haere iāna ra. ʻAita rā, ʻo Mōte tā rātou tūraʻi ʻia haere fārerei iāna. I roto teie faʻanahoraʻa e ʻite mai tātou i muri mai, ʻo te Atua iho, ʻo te Atua iho teie e pou mai nei i roto pū roa i te taʻata. Te tahi atu tuhaʻa, te parau rahi nō teie puta Exodo, te parau ia nō teie nūnaʻa iho tā te Atua i māʻiti, teie nūnaʻa tā te Atua i fafau nei te mau metua ra ē, ʻo ʻoe teie nūnaʻa tāʻu i māʻiti, ʻo ʻoe teie nūnaʻa, ʻo ʻoe nāʻu ʻoe, e ʻua ʻite tātou i tō terā rātereraʻa mai rātou terā roaraʻa matahiti i te fenua ʻē, e ʻaita atoʻa hoʻi rātou i ʻāpeʻe faʻahou te ʻohipa a te Atua nei, tē vai ra rā te ʻāpeʻe ra, teie nei rā, te taeraʻa rātou i ʻō mai nā roto i tā tātou i ʻite ia Iotefa, e te maʻiriraʻa mau tō Iotefa, Iotefa, ʻaita atu ra tō rātou parau i tāuʻa faʻahouhia era. I muri mai ia teie ariʻi ʻāpī ʻo Faraō i faʻanaho faʻahouraʻa mai i tāna faʻanahoraʻa. Te parau rahi ia nō tā tātou parau nō te roaraʻa o teie tuhaʻa nei, terā ia. ʻOia, māuruuru ʻorometua Didier nō te pūʻohuraʻa mai i te manaʻo rahi ia, nō niʻa i te puta Exodo. Nō reira, haere mai tātou i te tuhaʻa nō teie mahana nei, i niʻa hoʻi i terā upoʻo parau i hōroʻahia mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati, te nūnaʻa o te Atua i ʻAifiti. Ia rātou i tae i ʻAifiti. Nō reira, teie nei, tāmata paha tātou hiʻo mai i te mau ʻīrava tātaʻitahi. Te ʻorometua Freddy, i roto i te Exodo i te pene 1, mai te ʻīrava mātāmua e tae mai te ʻīrava 7, e aha te mau parau faufaʻa rahi tā tātou e nehenehe e ʻite ra i roto i te ʻōmuaraʻa nō te puta Exodo? Te Exodo pene 1. ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, nō teie uiraʻa mātāmua, mai te ʻīrava 1 tae roa mai i te ʻīrava 7 o teie Exodo pene mātāmua. E aha te mau manaʻo rahi e ʻitehia ra i ʻō nei? ʻIa taiʻo anaʻe tātou te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, teie te iʻoa o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻo tei haere atoʻa i ʻAifiti, ʻo te taʻata o tōna ra fētiʻi, i te haere atoʻa ra rātou, e Iatopa atoʻa. Tē faʻaʻitehia ra te iʻoa o te mau tamariʻi, rātou pauroa i ʻAifiti, tē vai ra ia nā tamariʻi toʻono a Rea, e nā tamariʻi toʻopiti a Rahera, i ʻamuhia, e terā tā te nā tāvini vahine toʻopiti, tā Pira, e tā Tiripa. E i ʻamuhia rātou, 12 ia rātou tamariʻi, ʻo Iotefa ʻēna, tei ʻAifiti paʻi, 12 rā ia rātou tamariʻi pāʻatoʻa. ʻIa taiʻohia, tē vai ʻo Repena, Timeona, ʻo Revi, ʻo Ruta, ʻo Itatara, ʻo Tana, ʻo Nafatari, ʻo Tata, ʻAtera, e ʻo ʻAtera. Terā ia te mau tamariʻi, ʻamuhia atu ai ia Iotefa atoʻa, Iotefa, i tōna ra tau, e haere atu ai te metua atoʻa paʻi, e 70 ia rātou taʻata, e tāpae atu ai i te fenua paʻi i ʻAifiti, e mea ʻāfaro rātou i te taime mātāmua o tō rātou pārahiraʻa i te taime, tei rotopū ʻo Iotefa ia rātou, nō te mea ʻo Iotefa ia te, nā hea parau nā, te faʻatere hau mātāmua i te fenua ʻAifiti. Terā ia te mau manaʻo mātāmua roa, tē faʻaʻitehia mai ra rātou pāʻatoʻa te mau tamariʻi a Iatopa, e hia rātou i te pārahiraʻa atu tō Iatopa i reira, e 70 rātou taʻata mātāmua roa e pārahi atu i te fenua ʻAifiti, e mea ʻāfaro roa tō rātou oraraʻa i roto i te taime mātāmua, tē ora noa ra ʻo Iotefa, e ʻoia te faʻatere, nā hea parau, faʻatere hau mātāmua i te fenua ʻAifiti, i raro aʻe ia i terā Faraō, ʻo tāna paʻi tātara, te taʻoto a taua Faraō ra. ʻOia. Tē nā ʻō ra i muri mai, ʻua tupu paʻi rātou e tē rahi mai ra. ʻOia, māuruuru, māuruuru te ʻorometua Freddy, te ʻōmuaraʻa teie nō te mau nūnaʻa o ʻĪteraʻera i ʻAifiti. E muri mai te ʻorometua Didier, mai te pene 1 hoʻi, te ʻīrava 8 ra, e tae mai te ʻīrava 11. Tē faʻaʻite ra te ʻorometua Freddy, mai te mea ra, i te fāito 70 rātou rahiraʻa, mā te ʻore e taiʻohia te mau vahine, mau tamariʻi, ia rātou i tae ai i ʻAifiti. E aha rā te fāito te parau tamariʻi ʻĪteraʻera, te taime e tupu ai terā haereraʻa rātou i rāpae i ʻAifiti, te parau ia nō te ʻEtoto. E aha ia te mau manaʻo, tā te mau ʻīrava parau, mai te ʻīrava 8 tae 11, e faʻaʻite mai ra ia tātou, te ʻorometua. Mai tā ʻoe faʻahiti ra, tau taʻata riʻi nō te haereraʻa atu. Te mahitiraʻa mai rāpae i ʻAifiti, e nūnaʻa rahi. E te vāhi maere atoʻa ia i ʻitehia, nō te mea hoʻi ē, i roto i tō rātou tupuraʻa, teie te ariʻi ʻAifiti e ʻite nei teie ʻohipa nei. E ʻua ʻitehia te mataʻu rahi o te ariʻi ʻAifiti, o teie nūnaʻa nei. Nō te mea i tōna manaʻo, tei roto ʻōna terā manaʻo ē i muri mai, e riro iho ʻo ʻōna, ʻo ʻōna te fare o tei fāriʻi mai, e riro ʻoia i te taʻahihia nā teie nūnaʻa nei. Tiʻori i te faʻanahoraʻa, e i ʻō te ʻohipa haʻavīraʻa i haʻamata mai i niʻa iho ia rātou. ʻUa hōroʻahia ʻo tātaʻipitihia te ʻohipa i niʻa iho i tō rātou tua, e ʻua rahi atu te ua atu i te hora raveraʻa i niʻa iho te mau faʻaheporaʻa. ʻAita i navaʻi noa i reira, ʻua ani roa ʻōna teie nā vahine haʻafānau nei teie nūnaʻa, e ʻia haʻapohehia e te mau tamariʻi tamāroa. E te fifi i ʻitehia i muri mai, nō te ariʻi ʻAifiti, te fifi e tāna i ʻite i muri mai, inaha hoʻi i roto teie mau faʻanahoraʻa, ʻaita roa atu teie nā vahine i ʻāpeʻe noa aʻe te faʻaotiraʻa a teie ariʻi nei. ʻUa rave rā ʻoia te ʻohipa tā rāua e au ʻia rave. E muri mai, nō terā hoʻi mea ʻua rahi atu ā tō rātou tupu noa ra i te mea ra ē, i roto i te mea ʻia hiʻo anaʻe mai teie tuhaʻa parau nei, e ʻua rahi atu ā te hāmani-ʻino-raʻa, te hāmani-ʻino-raʻa a teie nei ariʻi nō ʻAifiti, i te mea ra ē ʻua rahi atu ā teie nūnaʻa i te rahiraʻa. ʻIa taiʻoraʻa mai au teie tuhaʻa parau nei, haʻamanaʻo atu ra vau ē terā mau ārea, terā mau ārea ariʻi nō te tau pōiri. Te auraʻa ra i muri mai te poheraʻa o Ietu, muri mai te poheraʻa o te mau ʻāpōsetolo, tē ʻitehia ra te hāmani ʻinoraʻa o te mau Teretetiano mātāmua. E ʻua ʻitehia i muri mai, rahi atu ā te hāmani ʻinoraʻa, e te haʻapoheraʻahia te mau pupu taʻata nei, e ʻua rahi atu ā te mau taʻata i ʻāmui mai. Mea maere ʻia hiʻo na tātou, hōʻē taime ʻua haere au i heheu ē, te parau paʻi ē, nō teie mau, teie nuʻu faʻehau, nuʻu faʻehau Roma, ʻia tere na, ʻia rātere na rātou i roto i te pae, i roto i te mau tuhaʻa mataʻeinaʻa, e ʻua ʻitehia te fifi, tō rātou fifi, nō te mea rā ē, tē vai ra te parau taʻata patahuna, ʻo tē haere mai nei e haʻapohe tōna nuʻu, tōna parau faʻehau. E te ʻohipa i ravehia nā teie nūnaʻa nei, ʻua haʻaʻanohia nā rātou te parau, tō rātou parau haereʻa, e 6 mētera te ʻaʻano. E mētera te ʻaʻano, nō te mea, e ʻite maitaʻi rātou te ʻohipa e tupu ra i mua, i muri, e te ʻaoʻao, mea ʻāfaro maitaʻi tō rātou haereraʻa. E ʻite, i roto i teie hiʻoraʻa parau, tē ʻitehia ra ē, i roto tā rātou mau ʻōpuaraʻa nā mua ra nō rātou ia, teie nuʻu, mea i roto rā te ʻohipa o teie purōmu atoʻa, tē ʻitehia ra i roto te faʻanahoraʻa tā rātou, te nuʻu vitivitiraʻa atoʻa ia o te ʻevaneria, te ʻōhie atoʻa ra o Pauro mā i te tere haere. E mai terā atoʻa te hōʻē tumu mai te, mai teie tā tātou e taiʻo ra teie puta ʻEtoto, mai te mea ra ē i roto terā mau ʻōpuaraʻa hāmaniraʻa, haʻavīraʻa, ʻua vitiviti atu ā teie parau te haereraʻa, e ʻua rahi atu ā te taʻata i ʻāmui mai i roto i teie faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho mai. Te hōʻē hiʻoraʻa terā tāʻu i ʻite, mai te roto te haereraʻa atu i ʻAifiti, e nūnaʻa rahi te matararaʻa mai. Teie nei, tei ʻō ia te ʻōpuaraʻa a te Atua nāhea i teie nūnaʻa rahi. ʻAita atu maoti rā, ʻāfaʻi te hōʻē vāhi ē, ʻaita faʻahou. Mai te parau, te auraʻa ra, e au ia rātou ʻia ʻite ʻo vai te Atua, e au ia rātou ʻia haʻapiʻi, ʻia tūruʻi i niʻa iho i te Atua, te Atua, e te Atua anaʻe. Terā ia, māuruuru. ʻAe. Māuruuru, te ʻorometua Didier. E, te ʻorometua Taputu, ʻoia mau, mai te taime paʻi tā ʻoe e faʻahiti ihora i ʻaruʻa nei, te taime o ʻĪteraʻera, ʻōpū tamariʻi a ʻĪteraʻera te haereraʻa i ʻAifiti, mai te mea rā, e 430 matahiti i muri aʻe e tupu ai te parau nō te ʻEtoto. Terā, e te auraʻa tō terā parau ʻEtoto, maori rā, te faʻaruʻeraʻa, te tāratereraʻa paʻi ia, te faʻaruʻeraʻa i te fenua i ʻAifiti, e nō te tere rāpae. E aha paʻi te manaʻo e nehenehe tātou e tāpeʻa mai, roto paʻi terā maororaʻa, terā roaraʻa matahiti, 430 matahiti rātou i te pārahiraʻa i ʻAifiti. E hau atu iho ā rā i te mau taime mātāmua, te ora noa ra o Iotefa, i roto paha terā ārea 30 matahiti tō Iotefa pārahiraʻa mai i ʻAifiti, te ora noa ra ʻoia, e muri mai rā, 400 matahiti, tō rātou ia haʻavī noa raʻahia, faʻataupupū noa raʻahia te oraraʻa a te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe atoʻa e faʻaitoitoraʻa paʻi, haʻapiʻiraʻa atoʻa paʻi nō tātou i teie mahana? ʻOia. E aha te tahi manaʻo e tano ʻia parau, i niʻa iho i terā roaraʻa e 400 matahiti rātou maororaʻa i roto i te oraraʻa haʻavī, tā rātou i pārahi i ʻAifiti. E aha paʻi te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ei haʻapiʻiraʻa. Teie nei, terā roaraʻa e 400 matahiti rātou i te pārahi tītīraʻa i ʻAifiti, tā te Atua ia i faʻaʻite ʻē na, ʻua faʻaʻite te Atua i te reira parau ia Aperahama, ʻoia hoʻi tō rātou metua, ʻo Aperahama, tō rātou tupuna, ʻo Aperahama. I roto, e ʻite tātou i te reira parau, i roto i te Tenete pene 15, ʻua parau hoʻi te Atua ē, teie fenua, tā Aperahama paʻi e tāpae atu i te taime te Atua a piʻi ai iāna ʻia faʻatea mai i tōna fenua ʻāiʻa, fenua ʻāiʻa, fenua o te Tarataio, e haere mai i Harana, e riro paʻi te Atua te parauraʻa ē, haere ʻoe i roto i te tahi fenua, ʻaita ʻo Aperahama i ʻite, tā te Atua rā e faʻaʻite atu iāna, e ʻia tāpae ʻōna i taua fenua ra, te fenua Tanaana ia. E i te reira tāpaeraʻa ʻōna i reira, e riro te Atua te hōroʻaraʻa mai i terā mau parau, e tōna huaʻai, te huaʻai o Aperahama, terā huaʻai e riro mai te fetiʻa ra, e pārahi paʻi rātou i roto i terā fenua, te fenua Tanaana. ʻUa parau rā te Atua ē, hou rātou pārahi ai i roto i terā fenua, e pārahi tītī rātou i roto i te tahi fenua, tā te Atua i ʻore e faʻaʻite i te iʻoa, e tā tātou i ʻite ra taua fenua ra, maoti rā ʻo ʻAifiti ia. ʻIa moʻe tātou i muri mai i teie mau parau, tē vai ra terā ʻaroraʻa i rotopū i te Atua ʻo Tātani, nō te mea tē hōroʻahia mai ra te tahi mau manaʻo rarahi, i roto paʻi i te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, e parau mau, ʻo Mōte, terā e parauhia ra, ʻeiaha rā tātou e tāʻoti i tā tātou hiʻoraʻa i niʻa iāna, e hiʻo rā tātou i ʻō mai, nō te mea, te ʻaito mau i roto i te puta Exodo, maoti rā, te Atua ia, te Atua e arataʻi, e mea nāfea ʻōna i arataʻi i tōna pupu taʻata, e hāmani ʻino hia ra, i niʻa i te fenua. Te reira ia, te manaʻo rahi paʻi, nā te Atua i hōroʻa i terā roaraʻa matahiti e 400, teie nei, ʻua taʻa noa ia tātou e ʻia rave anaʻe te Atua hōʻē ʻohipa, ʻia parau anaʻe te Atua hōʻē ʻohipa, e ʻeo te reira ʻohipa i roto i te parau a te Atua, tei roto ia i tā te Atua ʻōpuaraʻa, tei roto ia i tā te Atua faʻanahoraʻa, te auraʻa ra, tē vai ra te paʻari o te Atua i roto i terā faʻanahoraʻa, nō te taʻata e tiʻaturi atu ra, e māramarama atu ra, nō te aha te Atua i nā ʻō ai. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, ʻia parau anaʻe hia nō te nūnaʻa, e 400, mea roa iho ā ia, ʻia hiʻo anaʻe rā tātou nō te taʻata tātaʻitahi, e ʻite e haere e 400 matahiti, nō te mea te taʻata tātaʻitahi, haere paʻi ʻōna i 70, e 80 atu matahiti, ʻaore 100 atu hoʻi paʻi, ʻua pohe atu ā, nā reira. Nō reira, e aha ia, e aha paʻi ia tō te Atua hinaʻaro, e aha tōna manaʻo ia tātou ia i teie mahana, tē faʻaʻitehia ra, nehenehe paʻi tātou e haru mai i terā parau nō te manaʻo, nā ʻō ra, e Atua faʻaʻoromaʻi teie, e Atua faʻaʻoromaʻi paʻi ʻōna, e tāna mau tamariʻi, i roto paʻi i te fifi tā rātou e faʻaʻoromaʻi, e nā ʻō, ʻaita te Atua e māuiui ra, ʻaita te Atua e peʻapeʻa ra, tē māuiui atoʻa ra te Atua i te ʻohipa e ravehia ra, terā rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te roaraʻa, e ō atoʻa mai te parau nō te faʻaʻoromaʻi o te Atua, mai te reira tā tātou e taiʻo ra i roto i te Petero 2, te pene 3, e te ʻīrava 9, ʻaita te Atua hinaʻaro e faʻaroaroa i tōna hoʻiraʻa mai, hinaʻaro te Atua ʻia hoʻi ʻoiʻoi mai hoʻi a Ietu Metia, ʻia ʻore atu teie mau fifi taʻatoʻa, ʻia pārahi hoʻi mau tamariʻi i roto i terā fenua ʻāpī tā te Atua e faʻaineine mai ra. Tē nā ʻō ra rā, e faʻaʻoromaʻiraʻa rahi rā tō te Atua, nō te mea, ʻaita te Atua hinaʻaro ra i te taʻata ʻia pohe, tō te Atua hinaʻaro ʻia ʻite pauroa mai te taʻata atoʻa, horo noa atu i te taime, te taime, te taime, nō te mea tōna hinaʻaro, hinaʻaro ra ʻia fānaʻo te taʻatoʻa, e ʻia pārahi te taʻatoʻaraʻa i roto i te pātireia. Te reira paʻi te tahi vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, nō terā roaraʻa e 400 matahiti, ʻia ʻite maitaʻi rātou i te peʻapeʻa e te fifi e fārereihia i roto i terā roaraʻa, i raro aʻe i te hāmani ʻino ra, e ʻia pāpū maitaʻi ia rātou terā, nā parau, terā paʻi hinaʻaroraʻa i te ʻoaʻoa, e ʻia ʻite rātou i muri mai ē, mea nāfea te reira ʻoaʻoa e tae faʻahou mai ai, e ʻo vai te tumu o taua ʻoaʻoa ra, ʻo te Atua ia. ʻIa taʻa maitaʻi te taʻata i te māuiui e te ʻino, e ʻia haere mai te Atua, e taʻa maitaʻi atu ai i te maitaʻi o te Atua, nehenehe atu ai ʻōna i tōna oraraʻa i muri mai, e tāpeʻa, ʻaita ʻōna e tuʻu faʻahou, e a muri noa atu. ʻAe, te mau manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai. ʻOia, māuruuru roa te mau tātararaʻa, te ʻorometua. E mea vau te ʻorometua Didier. Mai tā tātou e nehenehe e taiʻo atoʻa, roto i te Exodo hoʻi pene 1, i roto rā i te ʻīrava 8, tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai te ʻorometua. Roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua tupu aʻera te hōʻē ariʻi ʻāpī i ʻAifiti. ʻAore ia i ʻite ia Iotefa. ʻUa nā ʻō aʻera ʻoia i tōna ra taʻata, inaha, teie nei feiā, te tamariʻi a ʻĪteraʻera nei, e rahi rātou, e itoito rahi hoʻi tō rātou i tō tātou nei. Nō reira, mea rā ʻia tae mai te hōʻē tau, ʻua maʻiri ʻo Iotefa, ʻua maʻiri te Faraō e arataʻi ra i ʻAifiti i te reira taime, ʻia tupu mai te tahi mau tauiraʻa, nā niʻa i terā roaraʻa 400 matahiti, e hia ia uʻi, mau ariʻi i Faraō tei mono mai. Nō tō rātou ʻite ʻore i te mau ʻohipa maitaʻi tā Iotefa i rave, ʻua tupu te taiā i roto ia rātou. Nō te aha te manaʻo mai terā te huru e tupu mai i roto i te taʻata, i roto ia ʻAifiti, te ariʻi nō ʻAifiti, i terā ra tau? Muri aʻe paʻi i terā maʻiriraʻa o Iotefa. Te ʻorometua Didier. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i terā uiraʻa. E haʻapotoraʻa i terā manaʻo, tē haʻamanaʻo ra tātou ia Atamu rāua ʻo Eva. E topa ra i roto i te hara, ʻua topa-atoʻa-hia rāua i roto i terā faʻanahoraʻa. E ʻua tupu mai te mau ariʻi i muri mai. E pāpū maitaʻi, E pāpū maitaʻi e ʻohipa tā rātou e faʻanaho mai. Mai te ariʻi ʻAifiti, ʻia hiʻo na e te ariʻi ʻAifiti, i roto tāna mau ʻōpuaraʻa, e tē ʻite maitaʻihia ra i terā ʻaroraʻa i roto i te Atua. I niʻa iho te Atua i roto i tōna, te Atua e tāna ra pupu taʻata. Mea mau, ʻua moʻe Iotefa. Haʻapaʻo anaʻe, ʻua vai noa te iʻoa Iotefa i roto ia rātou mai te hōʻē parau ra ē, ʻua riro noa atu ra ʻo Iotefa ei manaʻonaʻoraʻa nā rātou. ʻA Tire, i muri mai ra ia Iotefa, ʻaita faʻahou e pou nehenehe e turu ia rātou i roto i te mau faʻanahoraʻa. E i terā ra, i terā mai taua taime ra, e ariʻi ʻāpī tei haere mai te auraʻa ra, ʻua ʻite ʻōna te parau nō Iotefa, nō te mea teie nūnaʻa, ʻaita hoʻi e vāhi, ʻaita rātou e pāpaʻi i te ʻāʻamu o tō rātou ra, o tā rātou ra mau ʻohipa i tupu i roto i tō rātou pātireia. ʻUa ʻite ʻoia, teie nei rā, te māramarama maitaʻi atoʻa atu ra e tātou te taiʻoraʻa ē, teie e pupu teie nā te Atua. E i roto teie parau ʻEtoto, te auraʻa ra e au ia rātou ʻia rave hōʻē taʻahiraʻa, e au ia rātou ʻia nā rotopū hōʻē faʻanahoraʻa. E mai te mea te vāhi ʻoaʻoa ra e tāʻu i tāpeʻa mai i roto i teie tuhaʻa nei, teie ia parau fafau tā te Atua i fafau nei tō rātou tupuna. Terā parau fafau, ʻua vai terā parau fafau i niʻa iho ia Aperahama, e ʻua tāhuri mai i niʻa iho tāna tamaiti ia Itaata, e nā reira noa, e nā reira roa ʻo Iotefa, e ʻo Iotefa nō roto atoʻa ʻōna i teie ʻānaʻiraʻa. Tē ʻitehia ra e noa atu ā, e noa atu ā, teie huaʻai ʻua faʻatea ʻōna, ʻua faʻatea, ʻua moʻehia ānei rā. Teie nei rā te vāhi pāpū ra o te Atua, ʻaita i moʻehia ana i tāna parau. ʻUa vai terā parau, e i terā taime. I pāpaʻihia e teie puta, nō te mea, ʻua ʻite hoʻi te Atua, e haʻapiʻiraʻa terā, nō te mea, teie mau haʻapiʻiraʻa, e tāhana ā ʻōna i roto i tō tātou uʻi e a muri noa atu. E ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha teie nūnaʻa ʻia tae i niʻa iho te vairaʻa maitaʻi mau. Terā ia te faʻanahoraʻa nō teie ariʻi nei, ʻo tei ʻōpuaraʻa i tāna mau ʻōpuaraʻa atoʻa, ʻeiaha roa atu te pupu a te Atua ʻia tae i te hōʻē vairaʻa maitaʻi. Pēnei aʻe paʻi taua taime ra, ʻaita atoʻa teie ariʻi e ʻite mau na te ʻohipa e tupu ra i roto i te Atua, teie nūnaʻa a te Atua e tōna ra nūnaʻa. Te vāhi pāpū ra te parau rahi, nō teie ia pupu taʻata tā te Atua i māʻiti. Terā pupu taʻata tā te Atua e hinaʻaro faʻaora, teie pupu taʻata tā te Atua i vai noa ana, i manaʻonaʻoraʻa ana te ruʻi e te ao. Terā ia tīʻori i te parau tā e tāpeʻa mai, mai tā te ʻorometua Freddy i parau ra, te ʻaito mau i roto i teie parau. Te Atua ia, te Atua i niʻa iho tōna nūnaʻa, e ʻo te Atua, nei e teie pupu taʻata, e rave nei te ʻohipa ʻino, niʻa iho tāna i here. Terā ia, māuruuru. ʻOia mau, māuruuru, te ʻorometua Didier, mea mea rā tē ʻite ra tātou, te taiā rahi o te ariʻi, nō te mea atoʻa teie nūnaʻa tē tupu atoʻa mai ra i te rahiraʻa, i niʻa iho i te nūmera taʻata paʻi ia, tē pū rahi roa mai ra teie nūnaʻa. E nō reira te taiā rahi tō te ariʻi nei. E te ʻorometua Freddy, e te tahi manaʻo noa nō te ʻōmua, roto paʻi i te tā tātou hiʻoraʻa i teie mahana nei, nō te ʻohipa parau o ʻEtoto. E mea nāfea, e aha te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti mai, nō tā te Atua paʻi faʻaoraraʻa, arataʻiraʻa, ʻiritiraʻa i tōna nūnaʻa i rāpae, tē faʻahiti atoʻahia ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau mai te tītīraʻa, e tae ra terā taime e ʻiriti ai, i faʻaruʻe ai ʻĪteraʻera i ʻAifiti. E aha te tahi mau temeio, mau tāpaʻo tā te Atua i rave nō te nūnaʻa taʻata, nō te haʻapāpūraʻa tō rātou faʻaoraraʻa. Mai roto mai te tītī tā rātou e faʻaruru noa ra i ʻAifiti. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Huru e tāpeʻa noa tātou i terā manaʻo e te ʻāʻamu mau, tā te Atua, tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ra ia tātou ʻia haru maitaʻi, e ʻia ʻite atu nā roto i te mau pāpaʻiraʻa, terā ia mea i muri mai, ʻoia hoʻi, te Atua, nō te mea e ʻaroraʻa teie i rotopū i te Atua e ʻo Tātani. E tā te Atua fā, mai terā taime ʻa topa ai te taʻata i roto i te hara, terā ia parau fafau, tāna i vaiiho ia Atamu e ʻo Eva, ʻoia hoʻi i roto i te Tenete, pene 3, ʻīrava 15. ʻOia hoʻi te parau ia nō terā huaʻai, e fānauhia mai, mai roto mai i te vahine, E ʻia tae mai, nāna e haʻaperehi i te mea, i te ʻāfiʻi o te, e haʻamāuiui atoʻa ra ia te ʻōfī i te poro ʻāvae o terā tā te Atua, mai te reira mai taime, e faʻanaho ia te Atua, nā roto i te taʻata e faʻaroʻo mai iāna, e ʻo vai, e ʻo vai, e ʻo vai, e tae roa atu i te taime e fānauhia mai ai te reira huaʻai, maoti rā ʻo Ietu, e ʻoia hoʻi ʻEmanuera, te Atua i ō tātou nei. Teie nei, i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻo Tātani, ʻua ʻite atoʻa ʻo Tātani i te reira parau, tē ʻimi ra ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha, ʻia ʻore paʻi teie, ʻia ʻore teie huaʻai e tāpae mai, e tāna ia e hiʻopoʻa ra i te mau taʻata faʻaroʻo, te mau taʻata faʻaroʻo paʻi, i roto i te nūnaʻa o te Atua, e tāna e manaʻo ra, mea nā roto i terā taʻata e haere mai ai teie huaʻai, e tāmata ʻōna i te haʻafifi, e? Mea nā roto i teie taime ra, mea nā roto i teie nūnaʻa, e, teie paʻi nūnaʻa o ʻĪteraʻera, nō te mea, mea nā roto mai ʻōna i ʻAperahama, ʻĪtaʻata, e ʻo Iatopa, e, ʻo rātou ia teie i ʻō nei, e hinaʻaro ʻo Tātani e haʻamou i terā nūnaʻa, e ʻite mai tātou i muri iho ai, i terā e parauhia te ʻorometua Didier, i roto pū ia rātou, tē vai atoʻa ra hoʻi terā toe ʻaiti e tiʻaturi noa ra i te Atua, nō te mea, ʻua tae mai te parau ia rātou, ia rātou, e tā te Atua faʻanahoraʻa, nā roto mai ʻAperahama, e haere mai nei ʻĪtaʻata, tau ʻĪtaʻata, ʻua tiʻaturi noa hoʻi te reira, e te tau Iatopa, tē tiʻaturi noa, e tae mai i teie tau, mai tā tātou paʻi i ʻite, i roto i terā tuatāpaparaʻa, e tuatāpapahia nei, nā roto i te parau o Ruta mā, o Ruta, tē vai ra, nā roto i te iʻoa Erimereta, te Atua tōʻu ariʻi, tē nā ʻō ra ʻo Tātani, nehenehe paʻi nā roto e haʻafifi ʻō. Hōʻē ā i ʻō nei atoʻa, nā roto ia ʻĪteraʻera, nō te mea ʻo ʻĪteraʻera e tamaiti matahiapo, e pururi atoʻa, e hiʻopoʻa ʻōna, ʻo vai rā ia tā te Atua e māʻiti, e tāmata ʻōna e haʻafifi, te haʻafifi, terā ʻia ʻore hoʻi terā huaʻai ʻia fānauhia mai. Maoti rā, ʻo Ietu Metia. Teie nei, terā ia tā tātou e tuatāpapa ra i ʻō nei, e tā tātou e ʻite ra i terā ʻaroraʻa, e te fifi, e tae mai ra i niʻa i te nūnaʻa o te Atua, ʻo Tātani ia te tumu o te reira, i roto i terā ʻōpuaraʻa, ʻia fifi te taʻata, ʻia fifi ʻōna i roto i tōna ʻatiraʻa ʻōna e te Atua, e ʻore ai, e nehenehe, e ʻore ai e te Atua, e nehenehe e tuʻu mai i tāna huaʻai ʻo tē riro mai ei faʻaora nō te taʻata. Teie paʻi te tahi manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai. Nō te mea tē hiʻo noa ra tātou i ʻō mai, i roto i te arataʻiraʻa a te Atua, i roto i terā ʻaroraʻa, e mea nāfea te Atua ʻia manuia, noa atu e haʻafifihia tōna mau taʻata, tāna e tiʻaturi ra, i te mau taʻata e faʻaitoito, e tiʻaturi mai iāna, nō te mea ʻo te Atua tē ʻite i te mau ʻohipa atoʻa e tupu, nō reira, ʻia rave na Tātani, ʻua ʻite ʻē na te Atua, hou, hou paʻi hāmanihia mai teie ao, ʻua numera ʻē na hia e te Atua, ʻua feruri ʻē na hia e te Atua te mau fifi tā Tātani e nehenehe e haʻafifi mai, ʻua roaʻa ʻē na i te Atua, mea nāhea ʻia pāruru, ʻia ʻāpeʻe paʻi i te reira mau fifi, nō reira, e manuia noa hoʻi te Atua, eʻita te Atua e nehenehe e pau, e manuia, e pau hoʻi Tātani, nō te mea ʻaita ʻōna i ʻite te ʻāfaroraʻa mau. ʻOia, ʻoia, māuruuru roa e te ʻorometua Freddy, mai te mea rā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o te taime i faʻataʻahia nō tātou i te poʻipoʻi nei, nō te tuatāpaparaʻa i teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te ʻorometua Freddy, nā ʻoe atoʻa e faʻaoti mai tō tātou pure, ʻua tae tātou i te hora faʻaotiraʻa i faʻataʻahia nō teie mahana nei. Māuruuru te ʻorometua Freddy. ʻĀreʻa. ʻOia, māuruuru ā, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, i roto i tā ʻoe faʻaitoitoraʻa, ʻia hiʻo atu mātou iā ʻoe mai te reira tā ʻoe e parau mai ra, e te ora mure ʻore o tō te taʻata i ʻite ra atu iā ʻoe i te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mai, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. Nō reira, māuruuru ā nō Ietu, māuruuru nō tā ʻoe parau, arataʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, e tō mātou mau taʻata tupu i roto i te ʻiteraʻa i tā ʻoe parau, ʻia tāʻati roa atu mātou iā ʻoe, nā roto iā Ietu Metia tō mātou Faʻaora. Nā roto i tōna iʻoa mātou e pure atu nei iā ʻoe. ʻĀmene.